Cɛ bo̱o̱t kɛ mal. Ɛn larɛ Kuoth tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t kɛ ɣöö cɛ kɔn mat kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ ɣöö banɛ min bi kɔn liŋ kä cäŋ jol kiɛ ŋi̱i̱c nhiamdiɛn kä juɔk bi kɔn liŋ. Ɛn larɛ yɛn diaal tɛ̈th lɔaac yɛn nɛy tɔ bi ben kä line tɔ kiɛ tɔ bi wä jek tɔ. Cäŋ kanɛ ben kä line. Ŋi̱i̱cdan mi kɔn liŋ ɛn walɛ nɛmɛ kiɛ kɛ kui̱ ca̱ŋ in jol. Ŋi̱i̱c mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ruacɛ kɛ riɛk ti nuŋ jiääk. Riɛk ti nuŋ jiääk. Riɛk ti nuŋ jiääk ɛ. Ŋäc kɔn riɛk tekɛ dup ti ŋuan ti bekɛ kɛ. Min banɛ ŋi̱eec kɛn cäŋ walɛ kɛnɛ mɛ. Ɣöö pek mi bäär mi ni di kuäär ni Kuoth. Jɛn min banɛ ŋi̱i̱c kɛ kui̱dɛ. Ca kɛ kɛ riɛk ti nuŋ jiääk ruackɛ. Kä tekɛ rɛy ruac Kuɔth bä. Ko ca kɛ lat kɔn. Ya kɛn kɔn, ni wä kä min lat kɔn ɛ. Banɛ laŋ. Ɛ jɛn mi ci nhial kɛnɛ piny cak kɛ bar ɛmɛn guath lony kä pi̱i̱ni. Kuoth cɛ kɛ da kä Kuoth kɛn kä da. Kuoth in thok kä tik. Cakɛ ben nhiamdu kɛn thaak mɛ. Kɛ lɛr loc tɛth mi di̱i̱t kɛ ɣöö ci tëkda yop kä ciɛ gaŋ. Kä ci dɔk kap ci kɔlɛ kam ŋi̱i̱c ɛmɛ ɛn ɣöö bakɛ jɛ la̱r rɔ. Ɛ ŋi̱i̱c mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kä bikɔ bo̱th rɛy li̱eŋda kɛ jɛ kɛ Yecu Kritho min gɔaa. Kä teni kɛɛl kɛ duɔl Kuäär gaŋɛ. Kä luäkɛ kɛ tin diaal tin tiamkɛ. Ku bikɛ cuɔ̱ŋ bum rɛy thuk kɛ mi ci col thi̱nɛ. Ci nɛy kam liak kä ci nɛy kam puɔ̱ny kä lɛ nɛy tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t. Thiec nɛy ti̱ti̱ kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ. Ya ɛn ŋi̱i̱cdan ŋi̱i̱c kɔn ɛmɛ. Te kɔn kɛ thiec mi ca thiec kɔn wanɛ mɛ. Ɛn thiec ca thiec kɔn ɛ. Banɛ luɔt in thiec kɛ kɔn bi kɔn ɛ kul liŋ. Kä jɛn min bi kɔn ɛ guɔ̱ɔ̱r bä. Thiec in ca thiec kɔn jɛn inɛ. Cɛ kɔn thiec i̱ kɛn bokni te ca te banɛ kuɛn ti wanɛ mɛ. Kiɛ kɛn cop te banɛ ti nööŋ kɛ riɛk jiäkni raar ni nhiam rɛy tekä ran. Ku kɛn kɛ lɛ nööŋ raar i̱di kɛ riɛk ti tɔ̱. Kä lat kɛ göök ti bo̱o̱th Yiëë Kuɔth kɛ. Kä lat kɛ nɛy diaal tin kɛt kɛ diit. Ko bi te mi ŋäc kɛnɛ gɔaa kɛ kui̱ Kuɔth. Ɛn ŋi̱i̱cä mɛ ɛ pek mi ni̱n di kiɛ gua̱a̱th mi ni̱n di lo Kuäär ni Kuoth? Thiecä mɛ dee kɔn diaal ɛ thiec. Kɛ ɣöö mi ci kɔn tekɛ riɛk ti bɛc bɛɛc ti ci kɔn jek. Bɛ ku la gua̱a̱th mi ni̱n di dee riɛk ti thuk kɛ jɛ mɔ. Dee kɔn Kuoth thiec kɛ cuɔ̱c in cuc kɛ kɔn. Bi kɔn wä kä tin banɛ kuɛn wanɛ mɛ buɔkni tin ca ka̱m kɔn. Bok nhiam mi bi kɔn kuɛn ɛ Job. Job cio̱kä 3. Jɛn bi kɔn kuɛn thi̱n ɔ. Bi kɔn mɛ lat liŋ. Bäth 26. Cɛ lar inɛ. Yop cio̱kä 3 bäth 26. Cɛ lar i̱ duŋdɛ ɣöö mi cä gɔɔy, mi cä go̱r ni gɔɔy, bi ben ni jiääk. Kä mi go̱o̱rä ni buay, bi ben ni muth. Ya, lɛn mi guic kɛn ɛ ca lar ɛ wanɛ mɛ. Kä ruac Job. Nɛ ca lar ɛ kä ruac Job, mi go̱o̱r kɔn ŋäcdɛ pa̱ny ɛn ɣöö bi kɔn dhil guic. Ɛŋu lat Job ɛ ti ce̱tkɛ ɛn ti̱ti̱ ɔ? Lat ti ce̱tkɛ ɛn ti̱ti̱ kɛ riɛk tëë cɛ jek. Kɛ ɣöö gua̱a̱th in go̱o̱r ɛ gɔɔy thi̱n. La wi̱i̱ a ben min jiääk in cɛ go̱r ni jɛ. Kuɛ la bee kä ŋa ɛn ɔ jiääk ɛmɔ, bee kä Kuoth kiɛ bee nikä? Ca ŋäc kɔn ɛ ɣöö ci Bayböl ɛ lar i̱ ci Kuoth raan dee ɣɔn. Kä kuɔ̱ŋ la bee di kä Kuoth in gɔaa ni jɛn kä ro̱ŋ kä di̱t buɔ̱mdɛ. Ɛŋu jakä tɔ̱tɔ̱ kä tuɔɔkɔ kä nɛɛkɛ kä gaatkɛ? Tëëkɛ mi dee kɔn ɛ jek thi̱n ɛn ɣöö mi beri kä kɔn kiɛ ɣɔ̱ɔ̱ni cuckä. Tëëkɛ ti no̱o̱ŋ kɛn kɛ kɔn kamdan kɛ Kuoth kiɛ dee kɛ jakni kɔn kä pi̱r jɔ̱ɔ̱r tet kä Kuoth. Ya. Ɛn ci kɔn liŋ wanɛ mɛ bi kɔn wä kä Jeremaya. Banɛ rɔ rep thi̱n kɛ min bɛ luäk kɔn. Jeremaya cio̱kä 12 bäth 1. Tëëkɛ mi cɛ la̱r kɔn. Bi kɔn liŋ. Cɛ la̱r wanɛ mɛnɛ ni ciaŋ la tini ji̱n kɛ cuŋ. Lo̱k Kuoth Nhial. Mi cä ben gony kä ji̱ kä ŋotɛ bä ji̱ thiec kɛ kui̱ cuŋniku. Ɛŋu La nɛy ti jiäk a riɛŋɔ, kä ɛŋu la nɛy ti thil ŋa̱th a tëk a gɔaa ɔ? Go̱o̱ny in ca naŋ ɛ gök ni Jeremia. Ŋäcɛ jɛ Kuoth ɛ gua̱n cuŋni. Go̱o̱nydɛ min cɛ kulɛ nööŋ Kuoth min thiec kɛ jɛ. Tëë nɛy ti la̱t kɛ jiäk ti rep ria̱ŋdiɛn rɔ. Kä tëë nɛy ti la̱t kɛ nyuɔɔn ti wä nyinkiɛn ɛ gɔaa. Kä ram min tekɛ lua̱ŋ, ɛŋu jakä nɛy ti ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱ kä ji̱ kɛ ti gɔw tɔ̱? A cäŋ kui̱ gua̱a̱th ɛn bikɛ tɔ̱ gɔw tɔ̱tɔ̱ jek kɛ jɛ. Cɛ ku thuŋ ro̱ŋ kɛ gua̱a̱th ci kɛn kɛ jɛ kɛ mɔ. Wi̱c kɔn ɛ di mi ce̱tkɛ nɔmɔ mi ji̱n gua̱n ŋäthkä, kä ɣän gua̱n ŋäthkä, kiɛ kɛ kɔn ji̱ ŋäthkä. Ya ti bok mi go̱o̱rɛ jɛ banɛ kuën kä Job. Cio̱kä 1 cäŋ ka̱n lath kä bok ŋi̱i̱c kɛnɛ mɛ. Bi kɔn duɔ̱ɔ̱p in bäkɛ ti diaal rɛy tëëkä ji̱ ŋäthkä. Bi kɔn kulɛ ŋa̱c i̱ bëë i̱di. Cɛɛt kɛ kui̱ Yop. Ca kɔn jiök ni kä Yop cio̱kä 1 bäth 1, bi kɔn kuɛn wä kä 5. Tëëkɛ wut mi te ro̱o̱l yuuth mi cɔal ciötdɛ i̱ Yop. Jɛn ɛ wut mi thil bɛl kä tëë cuŋ, mi luth Kuoth kä lo̱kɛ mi jiääk. Jɛn tëëkɛ dhɔɔl da̱ŋ bärɔw kɛ nyier da̱ŋ diɔ̱k. Tëëkɛ di̱t ti bathdɔɔri bärɔw kɛ thɔruali ti bathdɔɔri diɔ̱k, kɛ thääk ti kur dhieec ti lät, kɛ muɔli ti kur dhieec, kɛ la̱a̱t ti ŋuan. Riäŋni jɛn kä nɛy diaal tëë ti kui̱c kɛ nyɛ ca̱ŋ. La gaatkɛ a lätni mi̱i̱ni a guäl dhorikiɛn, kä la cɔɔl kɛn nyiemani da̱ŋ diɔ̱k, kɛ ɣöö bikɛ ben mi̱th kä bikɛ maath kɛɛl kɛ kɛ. Kä inɔ, kä mɔ ci gua̱a̱th mi̱eth thuɔ̱kɔ, la Yop raan ɛ jäk kɛ ɣöö bɛ kɛ jakä gɔw. La muc ti waŋkɛ a wëë thöp ce̱tnikɛ pekdiɛn diaal. Kɛ ɣöö la carɛ jɛ i̱ dɔ̱ŋ ci gaatkä duer a ca Kuoth kueth kɛ rɛy lo̱cnikiɛn. Nɔmɔ la Yop jɛ a lät ni ciaŋ. Ya Yop cɛ rɔ ka̱m diɛɛr tëëkä gankɛ. Kɛ ɣöö guicɛ rɔ thilɛ mi jiääk mi dee lät kä Kuoth, mi dee Kuoth ɛ lo̱k kɛ ŋa̱th in tekɛ jɛ. Diɛwɛ ciaŋ gankɛ kɛnɛ ŋa̱thdiɛn ɛn ɣöö dɔ̱ŋ lät kɛn laat ti jiäk nhiam Kuɔth. La rial rɔɔkä kɛ kui̱ mucni dui̱rkä tin go̱o̱r ɣöö bɛ luɛl gaatkɛ kɛ tin diaal tin ci kɛn kɛ lat. Bɛ na jak ɣöö ba muc dui̱rkä tɔ̱tɔ̱ ba kä wä lat kɛ jɛ. Mi kɛn kɔn bäth in bäkɛliɛn cɛ lar inɛ. Kä kɛ cäŋ kɛl cu gaat ben nhiam Kuɔth Nhial. Kä cu gua̱n jiäkni ben rɛy kɛ rɛydiɛn. Kä cu Kuoth Nhial gua̱n jiäkni thiec i̱, bi̱i̱ nikä? Kä cuɛ Kuoth Nhial loc, ba rɛy ɣɔaa wiɛlä rɔ thi̱n. Kä cu Kuoth Nhial jɛ jiök i̱, ji̱n ŋäci raan, ŋäci ja̱ŋdä ni Job? Kɛ ɣöö thilɛ ram mi päär kɛ jɛ rɛy ɣɔaa. Thilɛ jɛ bɛl kä gua̱n cuŋni mi luth Kuoth kä lo̱k jiääk. Kä cu gua̱n jiäkni Kuoth Nhial loc i̱, ɛ ɣöö yop luthɛ ji̱ baaŋ, ɛn ɣöö ɛn yop luthɛ ji̱ baaŋ, ɛ ɣöö la gaŋ jɛ kɛnɛ dhɔrɛ kɛ nyin kɛ diaal tin tekɛ jɛ. Kä ci lät kɛ poth, a ci nyin kɛ rɔ rep wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä met kuak ɛ thiap bɛ mi cɛ ji̱ bi lam nun. Kä cu Kuoth gua̱n jiäkni jiök i̱, gɔaaɛ, nyin kɛ diaal tin te kɛ jɛ cakɛ la̱th tetdä, duundɛ ɣöö cu puɔ̱nydɛ kulɛ guëë. Kä cu gua̱n jiäkni jiɛɛn nhiam Kuɔth Nhial. Ya mi guic kɔn mɛ ca lat ɛ wanɛ mɛ. Ci gua̱n jiäkni cɛ wä gua̱a̱th in duɔl gaat Kuɔth thi̱n. Ala ja̱a̱k ro̱o̱l nhial kɛ Kuoth. Ci Kuoth ɛ thiec kɛ gua̱a̱th in bëë thi̱n, cɛ gua̱a̱th in bëë thi̱n lat. Ci Kuoth ɛ lɛ tiɛm ɣöö ŋäci ja̱ŋdä ni yop. Ɛn in thiec mi ce̱tkɛ thiec ɛmɛ. Dee Kuoth duɔl ni thiec bä dee cɛ te ni thiec kɛ duɔl mi cupɛ nhiamdɛ. Kiɛ ŋot in lät te lät kä Job bä lät kä duɔl Kuɔth. La ji̱ ŋäthkä. Ca Job jek thilɛ bɛl kä luthɛ Kuoth kɛ lo̱kä mi jiääk. Ɛŋu ci tuɔɔkɔ? Ci gua̱n jiäkni Kuoth jiök ɛn ɣöö a luthɛ ji̱ baaŋ. Kɛ ɣöö gaŋ jɛ kɛnɛ ji̱ dhɔaarɛ. Kä yop i̱ nyin kɛ diaal. Rep, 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 rep bärɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Duŋ mi thiap. Duŋ kä mit kuakɛ thiap bɛ. Mit kuakɛ thiap bɛ. Woc te dukä kuakɛ. Cɛ tɛn cɛ kulɛ ka̱m cɛ ti mi ɛ Kuoth bi riɛk nööŋɔ. But ɣöö bi Kuoth ɛ pal min bɛ la̱t kɛ Yop. Ci Kuoth Yop pal ɣöö bi cɛy-tan thiap, bɛ nyin kɛ diaal bɛ kɛ yar. Ti te nhiamdɛ amäni gaatkɛ. Mëë cɛ kɛ guëë, cɛ jiök cu puɔ̱nydɛ guëë. Bi pek kɛ kuak tin tekɛ jɛ. Ɛn nɛ mɛ cɛ tuɔɔk. Ku kɔn lɛ guic ji̱ di mi guic kɔn rɔ kɛ ŋa̱th tekɛ Job kɛn ŋa̱th tekɛ kɔn. Dee cɛy-tan ɛ go̱r kɛ lɔcdɛ ɛn ɣöö bɛ kɔn lät kä mi ce̱tkɛ mëë cɛ lät kä Job. Kä dee nööŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi te di? Dee nööŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p in ŋäcɛ bɛ luäŋ kɔn. Min bi kɔn liŋ ruacdɛ. Ani riɛk ɛmɛ cɛ tuɔɔk kä Job, kä ram ɛ nööŋɛ, ɛ Cɛytan nööŋɛ jɛ mɔ. Ku Kuoth ɛ te ni ɛnɔ. Mi jakä gatdɛ mi nhɔkɛ kä ja moc kɛ kɛ riɛk ɔ. Kɛn ɣɔ̱ɔ̱ni te bä kä kɔn ti tëëkɛ mi gɔaa mi lät kɛnɛ kä kɔn. Riɛk ɣɔ̱ɔ̱ni te nööŋ Cɛytan kɛ kɔn rɛy tëëkɛ mi te kɔn thi̱nɛ. Dee kɔn lar ɛ thuɔ̱k. Moc kɛn kɔn kɛ ruɔt, kä jak kɛn kɔn kɛ bum. Kä jak kɛn kɔn kä banɛ pua̱t rɛy ŋäth kä mi ro̱ŋ. Lut ni ɣöö kɛ rik tëë ci ret kɛ Yecu banɛ ret kɛ kɛ. Ɛ rɛy riɛŋ ɛmɛ kɛ ɣöö gua̱c kä mi gɔaa kɛnɛ mi jiääk. Kam Kritho kɛnɛ Cɛytan. Amäni kɔn bä banɛ ko̱r ɛmɔ tɛr kɛ jiääk, kɛ gɔɔy kɛnɛ jiääk. Kä cɛ bi ben kɛ dup ti gɔw kä kɔn. Bɛ ben ni kɛ dup ti ci ret kɛ Yecu. Kɛ ciaŋ riɛŋ ëë ce̱tkɛ kɔn. Ani banɛ kuën kä bok in dɔ̱diɛn, Jeremiah ciök 13, bäth 22. Jeremiah ciök 13, bäth 22. Min ca la̱r kɔn wanɛ mɛ. Kä mi wi̱i̱ wä ruac kɛ lɔcdu i̱, ɛŋu mi tuɔɔk kɛ ti̱ti̱ kä ɣä? Tuɔɔk kɛ ɣöö ŋuan dueerku. Ɛ jɛn ca rɛtni. Thumɛru mɔ. Kä ca mac ni ji̱ mɔ. Wanɛ mɛ. Ca lar ɛ wanɛ mɛ rik diaal tin bä kä kɔn. A wa tin jɛ kɔn kɛ. Rot ni bäkɛ kɛ kui̱ dueeri. A thuɔ̱k rik diaal jɛ kɔn kɛ ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. No̱o̱ŋ kɛ duer. Mi kɛn duer tuɔɔk. Ci rik ti ce̱tkɛ ti dee ben kä kɔn. Niɛn gua̱a̱th ëë ca kɛ la̱th thi̱n ɛ gua̱ndɔɔŋdan kɛnɛ mandɔɔŋdan. Ɛ jɛn gua̱a̱th ëë tuɔɔk rik ti tɔ̱ rɔk kɛ jɛ. Cuɛ cu tuɔɔk ɛn ɣöö bi gaatkiɛn rɔ nyier cieŋ. Cukɛ rɔ cu näk. Ɛ jɛn jiääk i̱ tuɔɔk ni rɛy ka̱a̱k kɛ mi̱eth dɔ̱a̱c ja̱a̱th. Ɛn i̱ ri kɛ ti bikɛ kɔn raan päl a canɛ cop ro̱l nhial gua̱a̱th in ci Yecu jɛ rialikä kɛ kui̱dan. Nɛy diaal tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Bikɛ ret kɛ rɛy riɛkni diaal ti jiäk ti̱ti̱ tin ci duer kɛ nööŋ. Ci Kuoth thɔl ɛ ga̱a̱ŋdan. Ɛn gua̱n jiäkni bä go̱o̱rɛ jɛ bä ɛn ɣöö Kuoth cɛ kɔn bi gaŋ ni ciaŋ. Ɛ cɛ mi cɛ la̱r Kuoth. Ɛn ɣöö kɛ naath ti ce̱tkɛ ti̱ti̱ ca ji̱ dee luɔth kä ca ji̱ dee ŋäth kä ca ji̱ dee guɔ. Kɛ ɣöö cikɛ cakɛ jiäk. Ci Kuoth Yecu rialikä ëë ca kɔn ɣöö bi ben kɛ gua̱a̱thdan kɛ ri̱ŋ mi ce̱tkɛ ri̱ŋdan. Bi kɔn tin ci tuɔɔk kä Yecu rɛy riɛk kä mëë tëë thi̱n bi kɔn kɛ wä jek kɛ ka̱th rɛwdɛ. Ɛn ni kɛn ti ce̱tkɛn ti̱ti̱ tuɔɔk kä kɔn ciɛ ɣöö lo̱k Kuoth kɔn. Go̱o̱r Kuoth ɣöö banɛ buɔ̱m. Go̱o̱r Kuoth ɣöö banɛ cuɔ̱ŋ bum rɛy ŋäthkä. Go̱o̱r Kuoth ɣöö banɛ tekɛ ruɔ̱t mi bä rik. Kä bɛ kɔn ɣɔ̱n rɛy tëëkɛ nɛmɛ. Ɣöö bɛ cuɔ̱ŋ in cuŋ kɔn bɛ kulɛ ŋa̱c. Ciɛ jɛn ɣɔ̱n kɔn ɛ pɛlɛ ni kɔn ɣɔ̱n kä gua̱n jiäkni. Kɛn ti ce̱tkɛn ti̱ti̱ tuɔɔk kɛn. Ɛn ti la wi̱i̱ kɛ kɔn la ciɛ kɛn ŋɔak diaal ti jiäk ti̱ti̱ bäkɛ kä Kuoth kɛ kui̱dan. Cɛ ciɛ ram mi kui̱c kɔn. But kɛn Kuoth kɔn pa̱r wec. Ŋäcɛ yɛ kä ŋäcɛ ɣä. Kä thilɛ ram mi kui̱cɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ nɛy tin ci jɛ ŋa̱th. Ŋäcɛ kɛ kɛn diaal. Kath in dɔ̱diɛn in bi kɔn wä thi̱n. A bok in cɔal i̱ Malaki. Min ca la̱r kɔn kä Malaki. Ciök 2, bäth 17. Min ca lar kä Malaki jɛn inɛ. Cia Kuoth Nhial cuc kɛ laatkun. Kä ŋuɔtɛ larɛ jɛ i̱, cuc nɛy i̱di? Kɛ ɣöö lar yɛnɛ nɛy diaal tin la̱tkɛ dueer i̱ gɔw kɛn nhiam Kuɔth Nhial. Kä nhɔakɛ kɛ kiɛ kɛ thieci jɛn anikä ɛn Kuoth cuŋni. Gua̱a̱th ɛmɛ ji̱ Kuɔth ji̱ ŋäth kä ti ce̱tkɛ kɔn. Ya ɣɔn kɛnɛ ɣöö dee kɛ Kuoth mi bɛl bä kɛ bɛc bɛ̈ɛ̈c tin tuɔɔk kä kɛ. Bɛc bɛ̈ɛ̈c kɔn ci ɣöö thɔɔl Kuoth ni ga̱ŋdan. Duŋ ɣöö bi ɣɔ̱ɔ̱n ni dhil ben ce̱tkɛ min ci Bayböl a lar. Ɣɔ̱ɔ̱n ni bikɛ kɔn jak i̱ bum rɛy ŋäthkä, kä bikɛ kɔn jak i̱ cuŋ agɔaa rɛy ŋäthkä, rɛy luthkä Kuɔth mi ci kɔr bi wany kɛ jɛ. Mi canɛ rɔ wany dudu ca kɔn puɔt a gua̱n tɛ̈r rɛy ko̱r ɛmɔ. Kä mi wä kɔn Kuoth ŋa̱c ji̱ jaath thi̱n bɛ kɔn luäk a rɛy ɔm kä nɔmɔ. Ko bɛ kɔn jakä tiam kɔn kä ŋa̱th. Nɛmɛ ca lat kɔn kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ. Ɛnɔ ɛn ŋa̱th ɛ gua̱ndan ni Kuoth cäŋ cuc kɔn bä. Ci kɔn bi diɛɛr kɛ gɔy tin ji̱ kɛ nɛy tin ji̱ dueeri. Ɣöö ŋäc Kuoth Käm Kuoth min cam kɔn ɛ ciaŋ kiɛ min tëëkɛ kɔn. Mi kɛn nyin kɔn gɔw ɛ kɛn kɔn riaŋ. Ciɛ wä luk Kuoth wä dee kɔn riaŋ. Kɛ wä tëëkɛ nɛy ti riaŋ riaŋ ti ca lat kä Baibol. Nhɔk Kuoth ɛ dee kɔn riaŋ kɛ latdan kɛ rɔ kɛ tet kɔn. Kä diit cio̱kä 10, diit cio̱kä 10 bäth 1. Bi kɔn min ca lar kɔn, bi kɔn liŋ wanɛ mɛ. Ci kɛ din cɛ thiec nɛ. Ɛŋu mɔ ci mɔ, ɛŋu ci rɔ nɔanɔ lo Kuoth Nhial? Ɛŋu mɔ ci rɔ tɛ̈ɛ̈ kɛ gua̱a̱th in ta̱k kɔ riɛk? Diɛw jɛ jɛn thiec la thiec kɛ kɔn diaal. Mi ti bɛc bɛc ti ci kɔn tuɔm. La kɔn Kuoth thiec kɛ thiec mi ca thiec ɛ kɛ din ɛmɛ. Ŋäc Kuoth in bee kä kɔn kä gaŋ ɛ tin ci dee ben kä kɔn. Päl ɛ tin dee ben kä kɔn ben kä gaŋ ɛ tin kɔŋ tin dee ci dee ben kä kɔn. Thilɛ kɔn gɛŋ dɔ̱diɛn kä thilɛ kɔn luäk dɔ̱diɛn. Jɛ la luäk danɔ. A Baibol mi li̱w kɔn kiɛ tëk kɔn, ci kɔn li̱w kärɔ kä ci kɔn tëk kärɔ. Aŋa tëk kɛ kɔn ɔ? Tëk kɔn kɛ Kritho. Tëk kɔn kɛ Kuoth. Ɛn ciɛ rialikä ɛn ɣöö bɛ kɔn kɛn kɛ cap mi cuäŋ naath. Ɛn ɣöö bi Kuoth ɛ luɔc piny ɛ bal ɛ ben dap ɛ la raar. Kuoth ëë cak wä wä mɛ. Ɛ mi cuäŋ naath. Ɛn i̱ cuɔm ni rɔ ɛ bum, cuɔ̱ŋ ni ɛ bum, kä min ci Kuoth rialikä kɛ kui̱dan banɛ jek ba duŋdan. Cuɔ̱ŋdan rɛy ŋäthkä. Jɛn ŋa̱th la dep ɛ rɔm kɔn kä Kuoth ɔ. Manɛ wä kä Matthew. Cio̱kä 27 bäth 46. Min cɛ lar kɔn wanɛ mëë cɛ wenɛ. Kä mëë ci cäŋ rɔ buɔk, cu Yecu ciöt kɛ jɔw mi di̱i̱t i̱, Eli, Eli, lama sabakthani? Mi luni ɣöö, Kuothdä, Kuothdä, ɛŋu ci ɣä ba̱ny piny ɔ? Ɛŋu jath kɛ lo̱c Yecu mɔ kä ŋäc mi bäk jɛ? Ya bɛc bɛc ti la bik ri̱ŋ ti ce̱tkɛ ti ci wiee kɛ Yecu ti. Kɛ kɛn bɛc bɛc ti la bik kɔn bä ti la wiee kɛ kɔn. A cäŋ kɛn bɛc kɛn duɔ̱ɔ̱r mi bɛc mi ce̱tkɛ mëë ci Yecu jɛ jek tuɔɔk kä kɔn. La tëëkɛ bɛc bɛc ti bi ti jak Kuoth kɛ kuiy ti ci di̱t ɛlɔ̱ŋ kä tha̱a̱ŋdiɛn bä cop kɛn lia̱a̱. Ce̱tkɛ mëë cɛ tuɔɔk kä James kiɛ Stephen, James kɛ Peter amäni jaak tin kɔ̱ŋ. Ti cieŋ yiäŋni ti bɛc bɛc ti la̱t kɛ kä ji̱ Kuɔth tekɛn thi̱n. Aŋa kukɛ lɛ nööŋ ɔ? Nööŋ kɛ cɛy-tan kɛ dup tin ci Kuoth kɛ pal ɣöö bikɛ tuɔɔk kɛ kɛ. Kä ŋu ɛn lia̱a̱ ɛmɛ ci Ci Kuoth ɛ car i̱ di̱t ni jɛn. Jɛn ci kɔn bi dual kɛ mi näk ni ri̱ŋ. Kä ci tiɛɛcdɛ näk. Banɛ dual kɛ mi näk kɛn da̱ŋ rɛw kɛɛl. Run ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r i̱ ben ɔ. Bekɛ duɔ̱ɔ̱r mi ci kɔn i̱ guic. Kiɛ bekɛ duɔ̱ɔ̱r mi guic kɔn ɛ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi ben mi ci Kuoth ɛ ŋäc. Cɛ wee ca kɔn bi ɣɔ̱n kɛ ɣɔ̱ɔ̱ni ti bi kɔn tiam. Ko̱o̱ŋ Kuoth ŋäth kɔnɛ. Jakɛ tɔ̱tɔ̱ kä bɛ kɛ ɣöö banɛ buɔ̱m. Bɛ pek ŋäthkädan ŋa̱c, pek nhökädan kɛ jɛ. Bɛ dhil ŋa̱c ɛ mi ni̱n di. Ci rik tuɔɔk kä jaak. Kɛ kɛn tin bi tuɔɔk kä kɔn bä. Bi tha̱a̱ŋdiɛn guic kɔn kɛ. Kä bi tha̱a̱ŋdiɛn ben ci kɔn kɛ guic. Bi cuuc ni puɔ̱ny ce̱tkɛ mëë cuuc Job rɛy pua̱a̱ny. Kä cuɛ kuakɛ la bath kɛn diaal. So ɣän gua̱nan Kuoth ŋot ti kɛɛl kɛ kɔn. Bok in bi kɔn kun thi̱n kɛ gua̱a̱th ɛmɛ ce̱tkɛ mɛ ci kɔn ciök ɛmɔ kuɛn ɔ ɣöö ci Yecu cɛ pa̱r cɛ wiee kɛ tëë ci tuɔɔk kä jɛ. Lot ni ɣöö ci mi jiääk Kuoth thiap. Kiɛ ci mi jiääk cop kä Kuoth. Ɛn duɔ̱ɔ̱p in cu mi jiääk ɛ jɛ kä Kuoth ɛ kui̱ dueeri kɔn dueer ji̱ gɔaa diaal ti. Dueer gɔaa kɛɛliw ca kɛ lath wi̱i̱ Yecu Kritho. Thilɛ ram kɛl mi dee ti ɛ ci Kuoth ɛ päl kä kɛ riɛm Yecu Kritho ɛ ni mi laarɛ jɛn cien Kuoth gɔ̱r. Ɛn ni mi ci Yecu wiee kɛ kui̱ cäp kä kɛn kä min ca nyuɔth, nyuɔthɛ Kuoth i̱ bɛ la̱t ɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛ kui̱ nɛɛni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ nhök ɛ naath. Min ci Kuoth a la̱t kɛ kui̱ jiath riɛw ëë li̱w ɛ thi̱n mëë ci Yecu jɛ la̱t. Cɛ i̱ cɛy-tan min took rik diaal, nyuɔn diaal, dueer diaal, cɛ puɔ̱t kɛ lia̱a̱dɛ wi̱i̱ jiath ri̱w. Kɛ lia̱a̱dɛ wi̱i̱ jiath, ci Yecu jiäk kɛɛliw woc kiɛ cɛ tiam. Jiäk mukä jiäk ti naŋ naath tin da̱a̱k kɛ naath kɛ Kuoth. Ci kä luäŋ kɛ mi wocɛ kɛ kɛ riɛmdɛ. Cɛ kɔn kɛn kä duer kɛnɛ lia̱a̱. Cɛ kɔn moc kɛ buɔ̱m bi banɛ cuɔ̱ŋ kɛ jɛ nhiam Kuɔth rɛy ŋäthkä. Ti̱ti̱ kɛ kɛn tin ci Kuääran ni Kuoth cɛ kɛ la̱t kɛ kui̱dan. Kä kɛ ti, go̱o̱r Kuoth kɛ bok in jɔak in bi kɔn kuën thi̱n. Bi kɔn kuën kä Diit ciök 22. Diit ciök 22. Bäth 1. Cɛ lar inɛ. A jɛn mi ce̱tkɛ min ca lat kä Mɛthiw bä. Kuothdä, Kuothdä, ɛŋu ci ɣä ba̱ny piny ɔ? Ɛŋu ci rɔ nɔ̱a̱n kɛ ɣä? Ci rɔ nɔ̱a̱n kɛ ɣöö deri ɣä luäk ɔ kɛ wi̱i̱ jiäth kä lɔaacdä. Kä nyin jiath kä lɔaac diaal ɛ ti kɛ kɛn ti la rot kɛ kɔn nhiam Kuɔth. Wi̱i̱ kɔn pa̱r lɔaac kɛ cien. Dɔ̱ŋ bi kɔn lɛ tiɛm ni ti nan nan mi ci Kuoth nan kɛ kɔn kɛ ɣöö ci Kuoth gaal kɛ ɣöö ci kɔn mal luäk. Dɔ̱ŋ banɛ wäth kɔn car kɛ ti kɔ̱kiɛn. Ti ci bi wä kɛɛl kɛ min go̱o̱r Kuoth ɛ dee kɔn car i̱ jɛ. Ɛn Yecu mi ci Kuoth ɛ pal ɣöö bɛ riɛk tëë kɔɔr rut. Kä nɛɛkɛ tin bi jɛ guɔ̱ɔ̱r. Ani bi Kuoth kɛ pal ɣöö bikɛ riɛk dhil rut bä. Ce̱tkɛ mëë ci Yecu kɛ rut. Kä ciɛ kuɛ luäŋ kädiɛn. Ciɛ kuɛ luäŋ kä mi dee kɛn jɛ kä Kuoth. Ɣöö go̱o̱r Kuoth ɛ bɛ pek ŋäthkädiɛn kɛ jɛ ŋa̱c kɛ guuriɛn kɛ thuɔ̱k Kuɔth kɛ luth Kuɔth kɛ nhök Kuɔth kɛ ɣöö bikɛ cuɔ̱ŋ apu. Kɛ kɛn tin diaal tin tëë ci Yecu wä kɛ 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 rɛydiɛn kiɛ nɛy tëë kɔn amäni kɔn bä banɛ wä kɛ rɛydiɛn. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi banɛ gɔɔl kɛ. Ani bi Kuääri Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ kɔn kɛ te canɛ liŋ ti kɛ gua̱a̱th mɛ. Ani banɛ wä nhiam Kuoth, nhiam gua̱ndan kɛ laŋ. Laŋnɛ. Ani bi Kuoth kɛɛl kɛ yɛn diaal. Pekni gua̱a̱th kiɛ pekni rol li diaal tin te kɔn thi̱n. A jɛn Kuäär nhial kɛnɛ piny, Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ kuac lɔaac kɛnɛ päl dueeri. Kuoth in thuɔ̱k kɛ tëk. Lät nɛy lɔc tɛth mi di̱i̱t Kuäär kɛ min ci la̱t kɛ kui̱da kɛ Yecu Kritho min ci ben kɛ ɣöö bɛ gua̱a̱th in tok, bɛ ram in tok jiääk rɔ kä jɛ, bɛ dhil luäŋ kɛ mi puɔ̱ɔ̱dɛ jɛ kɛ lia̱a̱dɛ wi̱i̱ jaath thiriɛ. Kä bɛ ram in tekɛ luäŋ mi nuŋ jiääk kɛɛliw, bɛ kɛ dhil woc kɛn jiääk diaal tin cɛ nuŋ rɛy cäri nɛɛnikɛ kɛnɛ rɛy lo̱cni nɛɛnikɛ. Kɛ ɣöö bikɛ Kuäär ni Yecu bendɛ mi rɛwdɛ lip, a bikɛ cuɔ̱ŋ ce̱tkɛ cuɔ̱ŋ i̱ ci juɔ̱ŋ kɛ jaak Yecu rɛy riɛkni diaal ti ruut kɛn kɛ. Ɛn i̱ käm ni kɔ lua̱ŋ mi bakɛ ruut rik ti̱ti̱, te ci tɔt ku thuŋ tok te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö go̱o̱r muth ɣöö bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kum. Yop nɛɛku gua̱thnikiɛn diaal kä gaŋ kɛ kɛ ɣöö bikɛ cuɔ̱ŋ ɛ bum. Naath tin tekɛ liaw kɛnɛ jua̱th diaal ti gööl. Kuoth, lathɛ kɛ tetkädu kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɣöö guil kɛn ni kɛ nɛy ti di̱t ɛmɛni nɛy ti tuani. Duël wal ɛmɛni cieŋ. Nyuan kɔ kä kɔc kɔ. Ŋäcnɛ yɛ bum Yecu. A länyɛ gua̱n tɛɛra kɛ buɔ̱m. Bɛ kɔ ka̱m lua̱ŋ mi bakɛ tiamɛ kä bakɛ joocɛ ce̱tkɛ juc i̱ ci jooc ni jek kɛ ri̱ŋ ɛ tekɛ kɔmɛ. Ɛn käm ni i̱ liak Kuäär kä käm ni i̱ puɔ̱ny. Cop ni gaat kɔ lɛɛr kɛ ɣöö bikɛ luɔc jɔk, bi kɛn i̱ ben liak kä bi kɛn i̱ ben puɔ̱ny. Kä nɛy diaal tin go̱rkɛ thuk ti gɔw ti ti kɛ ɣöö bikɛ rɔ̱ rialikä kɛ kui̱ luny kä Yecu jɔk. Käm ni kɛ mek mi thuɔ̱k kɛ ɣöö bikɛ thuɔ̱k ɛn bikɛ ka̱n tëëk mi do̱raar. Jekɛ jɛ ŋäth kä bi kɛn ɛ kuɔɔr rɛy tëëk ɛmɛ bɛc bɛc ɛmɛ. Käm nɛy liak Kuäär kä käm nɛy puɔ̱ny. Kä lät nɛy tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t. Thiec nɛy ti̱ti̱ diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ. Ɛn i̱ bia tekɛ mal ji̱ Kuɔth. Kɛ ɣöö ci Kuoth kɔn ka̱m ɛn gua̱a̱th ɛ tɔt ɛmɛ. Bɛ kɔn bo̱th kɛ li̱eŋdan kɛ jɛ gua̱n kɔn diaal go̱o̱li. Ɛn i̱ bi Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ.